Azul. Ansuf yes-wen ɣer srid akini, anda ad d-nawi kan, ad d-nawi ɣef d acu ara d-yilin le sommaire tameddit akini neɣ deg yiḍ akini, le sommaire micro ouvert, d yiwen le sommaire ara d-yawin ɣef les anciens joueurs. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef les anciens, ad d-nesmekti les Dali, les Ɛennan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d wiyaḍ nniḍen, les Serbaḥ. Ma tebɣam ad d-nawit awal ɣef wayakini, iliwet-d di ttiɛad ɣef 9 n yiḍ d asawen. Aql-aɣ dakini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Amkan akka i d-tettwalim, la mairie taqdimt n Tizi Uzzu. Donc, llan wid yettɛeddayen, lɣaci yettɛeddayen dakini. Donc, ttbeddileɣ la position, la caméra. Ad d-nemlilit ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-nawit ɣef les anciens. Win yebɣan ad d-yeḥku kra les anecdotes, amek i tḥemmlem les joueurs, amek i nettwali les joueurs, amek nekkini, kul yiwen ad d-yini d la vedette-ines, ad d-yeḥku ciṭuḥ fell-as. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-nawi le thème n wass-akini. En attendant, bien sûr, le match i d-itteddun n Paradou, d Wuḥu, Huraya, Conakry, d wayen nniḍen. Donc, d wakini i f ara d-nawi akkit ass-akini. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ akkagi, ihi, srid seg Tizi Uzzu, ad d-nili ɣef 9 d asawen. Tanemmirt-nwen, llan wid i ɣ-d-tettwalim akkagi tura. Donc, ad d-nemlilit ɣef 9 n yiḍ d asawen. Ilit di ttiɛad, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-yakini kan tameqqrant, ayen le siège, la mairie taqdimt n dakini, temdint n Tizi Uzzu, ad tt-id-twalim. Dagi d-ttemlilen aṭas n wid, mi ara ilint les manifestations, ayen-at, dagi d amkan anda i d-ttilint les manifestations, tiswiɛin culturelles, tiswiɛin n Tizi Uzzu. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ar tameddit ɣer yiḍ, ar 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ.